Chapter 1 verse 6. Sesifikile. Amen. Oh. Ngicela ungifundele ma. Khumalo. Cishe ngayithola sengikubiza la lapho lesikhathi ngikhala bami isikhakhana. Ave sikhola. Cishe ngayithola sengithi ngicela ngicela usifundele. Kanti phela ikhaya nekhaya linoma Khumalo wakhona. Siyafunda bazalwane incwadi kaJoshua uchapter 1 sifunda uverse 6. Isihloko sithi uJehova uyala uJoshua ukuwela iJordani. Verse number 6. Qina ume isibindi ngokuba uyakwenza ukuba lababantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. Qina kuphela, ume isibindi kakhulu, uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami. Ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuba ube nempumelelo nomaphi lapho uya khona. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, kepha wozindla ngayo imini nobusuku, ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo. Ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho, uphumelele kahle. Father, we thank you and bless you. Your word is faithful and enough to equip us and to shape us to become exactly what you want us to be. Speak in this place, anoint these lips of clay, Father, to declare the voice of the Lord. Father God, I pray that, Father, I disappear that you may appear. Vela Simakade, with your wisdom, with your power, with your anointing. Let us, Father God, have courage and strength enough to go and take over the land. In the name of Jesus Christ, the Son of the Lord, Jesus of God, amen. Makabonge uJesu. Now, bantwana siyakhumbula ukuthi uma siqala unyaka siye sa introduce i-theme. I-theme yayithini kodwa bazalwane? Possessing our possessions. Possessing our possessions. Okusho ukuthi sithatha izinto okungezabani ezethu. And then okusho ukuthi asiyifuni into enye okungeyona yethu, we are coming here to take what belongs to us. Malibonga igama lenkosi. Now la sifunda khona sifunda uJoshua uqeda kuthatha ibaton, uNkulunkulu unikeza ibaton from uMoses. Qeda kushona uMoses this time. UMoses seshonile and then usebaduvile futhi bazila for a while. So now usethi uNkulunkulu kuMoses kuJoshua, Joshua, now it's time that you go ahead with the assignment. My servant has died. And then now kodwa umsebenzi usaqhubeka. Abakafiki ezweni lesethembiso even though my servant has died, but izwe lesethembiso lona lisasekhona. Makabonge uJesu. So now usethi ke kuyena kodwa kunezima requirements in order to take the land. There are requirements to do. You must be strong. Nje ubhala kabhale lawo ama requirements okuthatha izwe. You must be strong. Mina bengitsho ukuthi uNkulunkulu mayesithembise into, it's gonna be an easy thing. It's going in and taking over and just taking, you see. Kodwa iBhayibheli liveza ukuthi uthi uNkulunkulu kuJoshua, Joshua be strong. Uqala nje ayigcizelelayo ke nokuthi uJoshua makabe strong. Uqala waveza lapha phezulu ukuthi and njengoba benginaye uMoses inceku yami, ungesabi. Nawe ngizoba nawe. Okusho ukuthi ama requirements wonke lawo ukuthi you mustn't fear, ungasabi lutho. I will be with you all the way. Njengoba ubonile ngivula ulwandle olubomvu, ubonile uMoses ehamba ngamandla angaka, bekungesiye uMoses kodwa bekuyimina ngihamba noMoses. So the same thing, the same pattern oyibone ngiyenza kuMoses, I'm about to do it over your life and through your life. Ngizoba nawe. So manje qina umisibili. Usathi ke be courageous, be very now courageous okona akusho ukuthi just be courageous, to be very courageous. Amen. Mina ngathi ukuthi into okuthiwa ingeyakho babumhlongo kodwa kuthiwa yiba namandla kodwa. And then uphinde ube very courageous, uma isibindi njengoba uyodla leya ndawo yakho. And then uma usubheka ufunda kahle indaba yaseKhenani, because bayongena eKhenani ngisho la. Uma ufunda kahle indaba yaseKhenani, indaba yaseKhenani it's a place enoju nobisi, and then kubukeka yonke into imnandi, right? Ngathi batshelwa ukuthi baye ezweni elinoju nobisi. Mabesaphuma bangatshelwa ukuthi kodwa loluju nobisi naleya ndawo enhle kangaka ingaphansi kwezizwe ezithile, because ukuthi lento uNkulunkulu asipromisa yona, it's ours. It doesn't mean ukuthi njengamanje ayi-occupyiwe. I-occupyiwe iCanaan. Yingakho ethi uNkulunkulu kuMoses, "Be strong and be," kuJoshua, "Be strong and be courageous," and also and then ube uqine, ube isibindi, ukholwe, ngoba ngizoba nawe njengoba nganginoMoses. Yingoba uNkulunkulu uyayazi indawo abaya kuyona, ukuthi leya ndawo is not just an empty vacant, but it's a place e-ownwa, enabantu abayi-ownayo, abayitshela ukuthi eyabo, kodwa eyama-Israelites. Kuyenzeka abantu bephathe into kube ngathi eyabo, kodwa ube uNkulunkulu eyibeke i-title deed spiritual emazulwini, ubhale igama lakho, kodwa kunabantu abahleli kuyona ngokungemthetho. Haleluya, bazalwane. And abantu abahleli kuyona abahleli nje kancane, bahleli lokho ngempela, ngoba kulelazwe kwakunamazwe awu-40, if I'm not, it's 42 or 45 ama-cities, amadolobha ayekhona leli lizwe ayi-42 to 45 ama-cities ayekhona nje kuleli lizwe iCanaan lelo uNkulunkulu abasusa ibanga elide kangaka, wathi uyobafaka kulona, uthe labo linabantu abahleli, abakhile, abalimile, abenza umnotho wabo, abanonkulunkulu babo, abanama-idols wabo, abanama-cultures wabo ahlukene awu-45 lawo lama-cultures, because njengoba kunama-cities awu-45 nje, kunama-cultures futhi awu-45. Njengoba kunabantu abangaka nje, kunonkulunkulu futhi abahlukene kuleyo ndawo. Angisho, understand loo nto leyo? Kodwa uNkulunkulu uthi lelo zwe elikabani? Lenu. The same land that is spiritually corrupt also, because njengoba linonkulunkulu and then abahlukene, okusho ukuthi lelo zwe li-corrupt spiritual, linabo unkulunkulu abagcwele amadimoni. Because athina siye sibuke kuphela ekutheni hayi, bathi babeyobheka bafica amadoda, iy'nhlo zathi masiyobhaleli zafica amadoda ayimidondoshiya, baze bathi no, thina sasibukeka njengey'ntuthwane kulaba bantu, indlela ababakhulu ngayo aba-ona lela lizwe. Babheka lokho kuphela, kodwa na-spiritual leli lizwe lali-owna onkulunkuluwana, lali-corrupt. And then yizwe leli spiritually lalisadinga ukusetshenzwa, kufakwa ama-morals kaNkulunkulu before it can change completely to present abantwana bakwa-Israyeli kahle. And then uthi kuNkulunkulu, "Be strong." Yawubona u-be strong ukuthi uqhamuka bazalwane? Yeah, lo be strong unecessary ukuthi lalalaka le nto niyobona laphana akuyona lento eyicabangayo la engqondweni. Yabona, njengoba kuthiwa, njengoba lithi iBhayibheli likuthembisa impilo engcono, le mpilo engcono akuyona lento oyicabangayo la engqondweni. Wena uyibona usuphila kuleyo nto kalula nje kanjalo. Uthi uNkulunkulu, before uyongena lapho, be prepared to change the attitude of your thinking. Mentally you must be strong, and also spiritually you must be strong, because izinto ozofica lapha ziyasabeka uma uzoza ungekho courageous. Kodwa izwe lakho ufuna ungabaleka mangabe ungekho courageous enough. Mawuzongena kulelazwe uzobaleka, ufike ubaleke entweni okungeyakho, simply because njengoba ubona wabona kwakhe izindlu zabo, wathi yabo le ndawo, wathi mawubona. Bese futhi physically amadoda lawo imidondoshiya amadala, amakhulu la madoda abizwa ngama-Anaki. Ama-Anaki lesa sizwe esazaleka, niyakhumbula ngathi ingelosi zijwile emhlabeni, zafika zabona amadodakazi abantu, zalala nawo, niyakhumbula? Yes, isizwe sazaleka between iy'ngelosi nabantu, and then leso sizwe leso, leyo product leyo yaba i-product engafani nabanye abantu. Kwakuyimidondoshiya, abantu abade ushayane nendlu, abantu abade and abakhulu abangama-giants. Yingakho phela bathi babeya lapha bolibona lelizwe, and then iy'nhloli zakwa-Israyeli zathi sithe masibabona labo bantu, sibabona abantu abanje, laba bantu imidondoshiya, thina besifana ney'ntuthwane kubo. Uyabona uma ngabe uyibuka njengentuthwane, bese uzothi lelo zwe elabo. Ekubeni kulelo zwe nithe manifika nafika abantu abadlula le roof. Maniqhamuka banibhekela kanje. Nikhona bazalwane? Bese uthi bese uzotshela uzofika wona kalula nje ufike uthi hayi sesizileke sizolithatha izwi lethu hambani. Usho kanje hambani ezweni. Nikhona bazalwane? You can't. And then you can't come there uvele kalula nje uzothi and then hayi sasivilizile ngama-Alex and then hambani ke manje sesifikile singabantu bakaNkulunkulu sesambile hambani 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 ni-nothing kulaba bantu physically. So uthi uNkulunkulu yinga uNkulunkulu eza ukumlandisa ukuthi umbonile Moses noMoses, as I was with Moses, I shall be with you. Okusho ukuthi the qualification that shall cause you to take over the land is not your statue, because ngokwe-statue nizohluleka. It's gonna be the same authority and the same God that you've seen through Moses. And then yilowo nkulunkulu ozonqobela nidle lelazwe. Ukudla lelizwe alidliwa ngeyigweba, kodwa lidliwa by abantu abahamba noNkulunkulu, abamethembayo futhi uNkulunkulu, bebefele bethembele, bephinde bemisibindi bebethemba. Amen. Nikhona bazalwane? Imitologiya le and then babeyibuka ukuthi laba bantu empini basasilwa nabo bangavele besinyathela unyawo lwabo ukuthi kwakuyinto enkulu, bangavele bekunyathela ibe babili nje banigqibe kanje. Niyayibona loo nto bazalwane? They were nothing to them. Yingakho babuye abanye bathi hayi Moses and then hayi angeke ilunge leyo ndaba and then laphana ngeke silunge ukuthatha nazo. Base bathi laba base bathi uJoshua noCaleb bathi no, thina we are strong enough. uNkulunkulu usithembisele lazwe elethu izwe, let's go and take it. Awuzikhona kodwa insizwa elethu izwe Elesizwe. Owanoma awuelethu izwe. Elesizwe. Owanoma elethu izwe. Elesizwe. Owanoma elethu izwe. Elesizwe. Awanoma awelethu izwe. Oh! Owanoma ayibo elethu izwe. Elesizwe. Awanoma kwasefuneka leli culo-ke la basengena lapha. Abantu akuze bakuthiwa hlangana Zulu, kuthi nomuntu ongakaze umbonelwe vele ehlanye mayezokuthiwa hlangana Zulu. Kwasefuneka abantu abangenelwe yilo moya kaNkulunkulu wokuthi no, we are going in, we are taking over the land. Ngabazohlangana Zulu wasuke insizwa sayibona ku-TV iphethe ifriji, iphethe ifriji wayitholeni, ithi hayi banamandla ngabasethiwa hlangana Zulu. Sekufuneka leso sibindi nalawo mandla ahambisana with your belief in your God. Uzothiwa kwenza njani, why iphethe lo athi and then uzuma abakuzuma and then abakhona uzuma abakhona uzuma angazi ukuthi kuyiwa nani baba uJesu. Amen. But be strong and be courageous. The land is yours, but you need to be strong. I-posture yakho, your disposition is very important. Uma ngabe ungayihlelanga to take over, you will die ungathathanga lutho. Ah, bazalwane bami, ngikele into eserious. If you don't disposition yourself with your attitude and courageous and your strength and also trusting in God enough, you will die begging. And then umuntu osayinelwe ingcebo yaphakade. Uyofa uhlala kwandlwana. Ekubeni kuthiwa wena u-owner an entire land of Canaan. Uyofa ungenanto. Ubulawa yini bazalwane? Awubulawa ukuthi uNkulunkulu awunayo into ngoba uNkulunkulu engakuphanga. But it's that you are not courageous. Amen. Saba masinyane. Uhlehla masinyane. Funeka abantu abanenkani kamoya. Tshela baba makalani. Angeke ngife nje. Hayi ngeke ngeke ngeke. I'm ready to take over. I'm ready to take over. And impilo iyabadinga abantu abazoshintsha indlela yokubuka izinto. Amen. Wayibuka ngehlo lokuhlale njalo uhlehle njalo ufuna izinto zibe convenient for wena. Convenient. No, ngizoba ingxenye yakho mhlawumbe kwaba convenient for mina. Mhlawumbe kwaba. No, it's not about that. It's about knowing which what God has promised me, has promised me. I'm coming for everything that's mine. Amen. Regardless ukuthi kunobani kuleyo ndawo, uma uNkulunkulu ethi it's mine, it's mine. If uNkulunkulu ethi you are the head, you are the head. Kodwa uyohlezi usemsileni until you are courageous to take the lead. Hallelujah, bazalwane. Amen. Be courageous. Bazalwane, ake ngisho lokhu. Success needs people who are courageous and strong. And then akekho umuntu o-successful owabona mhlawumbe ongekho strong, ongekho courageous. Sengisho nje singakhulumi ngevesi. Umuntu nje o-successful. Those people are decisive. Mabethatha isinqumo basithatha bambe. Mabethi sophuma la. Basho loo nto noma qhamuke noma ehleka noma epolite kangakanani kodwa uma ekhombile wathi sophuma la. And then ungamzama ukhombisa kathi hayi no uyophuma lapha ehleka uthi sophuma khona abantu. Mama uJesu, I'm going forward. It's people who are courageous. Amen. Thina abazalwane, we've been taught to be soft. And then sangafundiswa ukuba courageous. Amen. Sangafundiswa nokuba strong. Njalo mangabe kunempi sihlehla masinyane. Thina phela singabantu abasoft. Silokhu njile as understand into ye gentleness nento yokuba strong. Ukuba gentle, it doesn't mean ukuthi you are not strong. Amen. And ukuba gentle, it doesn't mean ukuthi you are weak. We have confused weakness with gentleness. Ukuthi si gentle, it doesn't mean ukuthi we are not strong. We are strong. And we are courageous. Ukuthi si gentle, it doesn't mean ukuthi we should be weak and not have speed. Amen. Sinesibindi. Ngaba uJesu. Njengoba makhelwane. Siyawuphetha unyaka. Kodwa yiba nesibindi man. Hayi, yiba nesibindi. Kufana nento yokuqala into entsha in your family. Ukuqala into entsha in your family kuthatha ini, bazalwane? Isibindi. Ukuqala into entsha in your bloodline kuthatha ini, bazalwane? Isibindi. Zonke izinto zikaNkulunkulu zingezakho kodwa ukuze uyi-attain kuthatha ini, bangcwele? Isibindi. If unganasibindi uyohleza uncetheza. Amen. Yeah. Mfowethu, uba arrogant. No, uba arrogant. It's not uba arrogant, but it's to be decisive. It's to be courageous. Thina njengoba sesathetha njengabantu abaweak. Kanti no, yithini esicabanga ukuthi i-gentleness, malithi iBhayibheli nibe mnene. And then malithi nibe mnene, libe selisho ukuthi nihlakaniphe njengani? Njengenyoka. Ah, okay. Yabona ulibheke iBhayibheli, ungalifundi iBhayibheli ungaliphelelisi, liphelelisi iBhayibheli mawulifunda. Yithi mawubheka ugentleness bese ubheka ukuthi kuthiwa hlakanipha ube njani. Akushiwo ukuthi ungabi, akushiwo ukuthi ube yinyoka. Hayi ngoba bayi. Akushiwo ukuthi ube yinyoka, kuthiwa uhlakaniphe njengenyoka. Nyoka ihlakaniphile. Okusho ukuthi ikhona lokuhlakanipha kwayo and then yikho phela silala nje and then singene kule mess nje. It's because of ukuhlakanipha kwenyoka. So now uyabona ukuthi ukuhlakanipha kwenyoka has changed the entire course of history of man. Hlakanipha nje kwenyoka. Amen. Oh, and then so manje uNkulunkulu ufuna sithathe the same thing yokuhlakanipha ukuthi hlakaniphani njengeyinyoka, ukuthi maningahlakanipha njengenyoka you can change the course of history. Ningabi zinyoka, nihlakaniphe njengazo kodwa nina nibe mnene, thobeke ngokwenhliziyo, nene ngokomoya, kodwa ngokwecharacter ube courageous, ube strong, ube firm. Your mental thinking, you must be firm and strong. Amen. Ungantekenteke, ungabe umuntu oyiphikisayo mangabe ufuna ukuya entweni. Be sure of what you want to do. Let your mind be completely convinced, be sold out to the idea that you have about your next step. Uthi uqala usithatha leso step, kube ngathi vele usuvele ule. Ukwambona umuntu othi egijima, othi ahambe la, kodwa kube ngathi usefikile lapha yakhona. It's because he is decisive. Angeke usamhlehlisa ngoba ingqondo yakhe isile. Amen. Hawu bazalwane. Yingakho izimo kahle kahle zithobela i-attitude yakho. Your attitude changes things. Hallelujah. Your attitude changes things. Your attitude attracts things. Kudepend ukuthi what is your attitude. Hallelujah. If ukulahlekelwa ngumsebenzi kukwenza ucabanga ukuthi impilo iphelile, and then sizokubona the next few months. Sikuboniswa ngawe. Uthi ngicela ama-2 rand. Yeah. Ucela ama-2 rand the next few months. The next few months. Why? Because your attitude ithi ngoba sekuphela umsebenzi, sekuphelile. But a decisive attitude, a courageous attitude, it says that uphelile umsebenzi, okusho there is a next door lapha. Ufuna lo mnyango lona. He is decisive about where he's going. Amen. He's sure. Umuntu othi, "Poverty is not my portion." Amen. Ngiqeda isikole and then ngithola umsebenzi, but it's not that I'm poor. Ukuthi angithole umsebenzi, I'm not poor. I'm decisive, I'm courageous, I'm sure of the God I'm working with. Kukhona la ngiyakhona. Decisive. Njengakamakhelwane. Awube nehlo elibanzi. Yeah. Uyabona ukhozi? Ukhozi balutargethe into, ukhozi bazalwane bami. Ukhozi balutargethe, balulayibona nje into. Ngathi nayi. Noma ngayibonela kude kanjani, linama lenses bese luwa folda in or luwa fold out. And then malifolda out lawo ma lenses, bese liyayizuma leyo nto, liyibukele eduze kanje. Ithi kude le, kodwa once lathi lama lenses and then liyibona ila iduze, amehlo khozi. Ngeke. Mase liza lithi bazalwane bami ukuthi wena usungayibona into eliyibonayo, lona seliyayibona, ningamsalivimba because iseliyidonsela ibeka lana kubi kude, seliyidonsela ibeka la, so ukugijima kwalo nesipidi salo kube ngathi iselayiduze, kanti no, ikude, ukuthi lona seliboni la. Jesus. You must be courageous and be strong. Oh. Le mpilo esiyiphilayo nendlela esiyihambayo idinga abantu aba-strong. Le mpilo ethini isidinga abantu, ayisini into yabantu abantekenteke. Bekophona amadoda ayeboshwa ngapha nangapha, but the men ayithi aqede ethi eboshiwe eshumayela ivangeli, the men were strong. Ukube kwakuyithina, ngabe sayeka nje, siqeda boshwa kokuqala. Yabo, siqeda boshwa kokuqala, ukuthi hawu, manje lento kanti nezitha kangaka lento yokushumayela ivangeli, and then usuyiyekile, then usuhleli phansi, senza kokunye. Wenzani? Hayi no, sengabamba ama-online services and then angisayibambi, sengishumayela online manje, abangifunayo bongithola online. Hayi, iyabophuma nje, iyabophisana ngakho uJesu. But those guys bokukhwela were very courageous. Amen. Even nokufa, abantu aba-courageous abakwesabi. Amen. Because they know who they are. Be strong and be courageous. And then bengisasho ukuthi taking the promised land requires a certain disposition that is strong and courageous and believing in God, ngoba izwe oyakulo angeke uvele ulithathe nje, kunabantu abali-occupyile. UNkulunkulu, uJesu mayizohamba shiye abafundi bakhe, uthi abafundi bakhe, "Occupy until I come." Yeah, "until I come. Occupy until I come." Mayithi occupy, ukhuluma kwizwe nakwindawo e-occupywe abanye abantu, kodwa uJesu uthi occupy, take over, influence the region, take charge, take control. Akakazi uNkulunkulu athi asitake control over izinto ezivacant. Uthi asithathe i-control and charge over i-market space njabulenze already okunabantu abaprominent kuyona. When uvela from nothing, ethi uNkulunkulu, "Don't believe in your nothingness, believe in me." Because I'm giving you authority and power to take charge and take control of that space. We are called for that. Kodwa uma senza sibabantu ababa weak, siyofa sisayinelwe ingcebe enkulu singayidlanga, ibanjwe ziqhwaba. Because ifa labangcwele njengamanje lihlele ezandleni zeyiqhwaga. Wemntawo. Lihlele ezandleni zeyiqhwaga. And abazalwane bayasaba ukulithatha. Sinake ukuthi ayi kanjani ngoba phela kunosibani kuleyo nto. We ipolitics ya-influence abosibani bani. Hayi, ibandla lisakwazi ukungena kulezo zinto, lizongcola. Makabonge uJesu. Lezwe babeya kulo, ngishilo ukuthi lalinawo bonkulunkulu walo. Kodwa kuba kwakuyibandla lanamhlanje, laliyothi asikwazi ukuya endaweni enjalo thina. Ha, singcwele babumhlongo, singena kanjani? And la kunonkulunkulu wala khona, hawu, solithatha kanjani lelo? And asilidingi, lingcolile. Kanti into esiyiphethe ayinamandla ukuthi masifika sithi occupy, bese siphakamisa igama likaJesu, bese zonke izinto ebezilapho zidilika. Lalela-ke bazalwane bami, idolobha lokuqala abadila nalo babengena kuleya ndawo. And then ngiyazi wena uhlezi uthi zawa into ngaseJeriko. Awaze uzwane lezi nto. Lezi nto ngaseJeriko yilo la madolobha okuqala abantu-athena. Ngiyacabanga u-45 cities. Kwadolobha laseJeriko lelana kwabanzima, kubangalula. Kwazungezwa kangaki bazalwane? Kawu-7. Kwazungezwa kawu-7. Kuzungezwa lezi nto ngaseJeriko. Kwaseqalwe kuthathwa izwe lesethembiso. Ngoba ukuwela iJordani akusho ukuthi usulidlile. Bazalwane bami, and then uyabona la mandla ukuthi bawela iJordani. It says something ukuthi wow, uNkulunkulu uvele wasiwelisa iJordani nalo, wavele walivula iJordani, sawelela ngaphesheya. But that is just a testimony. Ozoyidinga ngoNkulunkulu enihamba ngaye mhla senitake over. Ngoba baningi abantu bengene eCanaan bephinde bebuyele emuva. Kodwa they never took over the land. Kodwa nina ukwela kwenu nizofika la nize nenye ama intentions is to take charge. Amen. This is take charge. Hawu, sesiyashwela nangala mntana. Hawu, mbonile. Manje kuba uJesu. Hey. Ngiyaziswa kahle. So bangcwele. And then when you are a believer, yekela into yokubantekenteke ekukholweni. Ukubantekenteke ekukholweni kukwenza ungakwazi ukudla ifa uNkulunkulu akubekele lona. Izethembiso eziningi uNkulunkulu asithembise zona, akasithembisile ukuthi sozidla mhla sifike ezulwini, usithembise zona la emhlabeni. Yeah. Phela esasezulwini seyisukohlala naye phakade naphakade. And then, kodwa izethembiso eBhayibhelini, izethembiso ezikhona zi more than 800, ithembiso ezikhona for the believers, for all of us. Sungayibuka. Kodwa mina kulezi zi more than 800 isiphi engisiphethe? Uthi hayi, esokuvuka ekuseni. Kanti lesokuvuka ekuseni it's a common blessing. It's a common grace. Nongakholwa naye uvukile ekuseni. That's common. Kunezinto that we have to move past from the common grace and live in the supreme work of God. Because kunezinto abathi mawuthi uposta ngazo ngapha nawe, ethi nangale mani nami ngosile nami musikunjani nongakholwayo kanjalo. Uthi awu, nami ngilimile kwaqhuma, and then nkathi kule mvula yokuqala bena nje sinela sonke linele lami lapha ensimini yami, kwaqhuma nami and then kuhlumile, ngizolindele ukuvuna. That's common grace. Imvula mayehla, it's common grace, yehlela wonke umuntu. Ilanga maliphume ekuseni kumele abanini wonke umuntu, it's common grace. But the grace and the supernatural grace of God and the supreme grace, it's whereby uNkulunkulu esebenza for you in the things ezingaphezu kwemvelo. La khona nawe ubuza ukuthi lana kwenzeke kanjani, it was God. And then malithi iBhayibheli, "You are more than conquerors." Asho lesi sithembiso leso. Yeah, through Christ who strengthens you. That's your promise. That's a promise that is given to you. Ukuthi wena njengomntwana, you are more than a conqueror. Leyo nto leyo, more than a conqueror, is something beyond natural. Because it's something that says even nama-conquerors, nama-warriors akanqoba emhlabeni awafani nawe. Whether you are more than conquerors. So that's a promise. Ukuthi you will be the head and not the tail. That's your promise. Baba uJesu. You can do all things through him who strengthens you. That's a promise. And then what it is, ungayibheka ukuthi kulezi terms ey'ningana ezebhayibhelini kazi wena isipho sosi-accessile. Ngoba zonke lezi thembiso are ours to access them and to live in them. Kodwa sibanjwa yinto yokungabi courageous nokuba ntekenteke. Lalela mzalwane, umzalwane osabayo akakhuli nhlobo spiritually. Because every time akuvela izimpi, every time awukhula kunezimpi ey'velayo that are trying to block you from breaking through to the next level of your life. Njalo makuvela lezo zimpi wena uyahlehla. Njalo uma uthi ufacela le rejection uyahlehla wena. Angeke ubhobokele to the next phase of your life. You'll never. Umzalwane osaba ama-test of life angeke eze bhobokele to the next dimension of his life. Uvana umntwana wathi efunda isikole njalo uma sezobhala ama-test ebaleke. Kodwa u-expect ukuya kwiklasi elilandelayo. Amen. And then njalo mabhala ama-test akekho lo mntwana uzolibe egqutshiwe nje mhlawumbe ngale ndlela labamqhuba ngayo ukuthi ixabanise othisha eklasini e-staff room. Ngiyayibona bazalwane. Lo libe kuthiwa hayi uzohlala kakhulu akakhulule aye ngale phambili. Uyaya kwa-grade 11 lapho ngaye baqhube khona. Oh, nina. Jesu. So, but listen, wahlala kwa-grade 11 uzothiwa no wena kahle kahle ngathi awubelong awusabelongi wena wazalwane hayi esikoleni ke. Singamthola ukuthi iy'kole zama-skills lo. Ingane ingafuni ukufunda. Makusho. So now, but if umzalwane engekho courageous and strong, every time mayezwa kunempi uyabaleka. Every time wezwa ngathi izinto azihambi ngendlela ayifunayo uyabaleka. Every time mayibona ngathi imithandazo yakhe ayiphendule ngaleso sikhathi afuna ngaso and then useyabaleka. Every time mayibona ukuthi lokho akulungi useyashintsha wenza okunye. Uyazi ukuthi the same thing ekuhlulela izofika ikuhlule la kwibhizinisi mhla uqala ibhizinisi. Amen. Ngikhona abancane. Uyabona le nto ebehlulile yokuthobeka ebandleni. Hayi ngeke mina ngikwazi ukuphatha ebandleni naku kahle kahle. Uyabona nje ngoba leyo nto uyothi usufika emsebenzini uthi ufuna ukubhosa abantu ungakwazi ukubhosa abantu because nawe ungazi uthobele. Biza ukuthi ubuyele emuva uyothoba somewhere. You will never lead ungakazi walead. Amen. Nikhona abancane. Amen. You will never lead ungakazi walead. There is no one who will ever submit to you in any sphere of your life. Akekho owasubmit kuwe because you've never submitted. Amen. Anyway. Njalo kumele usubmit wena uwabhosi. Njalo kumele usubmit ubona ngathi kudlalwa ngawe. You will never win in submission in any way. Uyothi usucela abantu besubmit ukuthi nale business lidinga abantu nje abazoyi understand lo mbono engiwuphethe. Akekho umuntu owu understand because nawe ukwazi understand umbono womunye umuntu. Awusengishumayele la ekhaya bazalwane. Lo nyaka noma sesingawuvala. Sengishumayele. Akekho umuntu you see ama principles ahlula somewhere ayoba i stumbling block somewhere over your life. Amen. Lawo principles angeke ukwazi ukwa-apply anywhere. Bese abakwaziyo usemncane bethi hayi nokufanele ukuthi kube nje. And then into yakhe niyayibona ukuthi akekho umuntu ofuna ukuyisapota. Into eyenza bangayisapoti naye akaze asapota muntu ever since. Yes, akazi. Esontweni lokuthi makwenziwe izinto and then behlezi njalo uyayi-oppose lezo zinto. Esikoleni lokuthi makwenziwe izinto esemncane njalo behlezi bephuma yedwa. Njalo even nasestradini sake sathi sikhanda ikwaya yabantwana estradini. Yabo ikwaya yestradi. Yayibona ikwaya yestradi bazalwane. Sake sasikhanda isikhathi ikwaya yestradi and then wayevele kuphume yedwa nje. In nebhola and then wayefika edlala emva kokuphuma yedwa futhi. Everything, you never belong to a collective body of people. Amen. You always defy. If you defy authority, one day you will need people to submit to your authority. They will never submit to your authority. Uyobe usudla iy'thelo zento owayi-exercise ekhaya kini. Wayi-exercise everywhere. Omunye ekhaya akaze ephatheke nje ekhaya. Abazali bezwa ngayo. Mntwana nje omubi. Angeminyanya lowo mntwana. Abo Jesu. Umntwana onjani? Omumbi akakaze aphatheke nje ekhaya, akaze ehloniphe nje ekhaya and then njalo nje yena, njalo nje yena, nje kuzwa ngayo. Mayethi yale uyale. Ezese akasenzakala insuku esishumayela ukuthi you must be decisive and then ayithathe leyo nto ethi ya I'm decisive angisho. No, ungahloniphi. Uyabona no mina angidlali nje and then ngi-courageous nesibindi kabi mina. Even nabazali abangitshela ukuthi no asisho loo nto la. Yabo nje. And then now ekhaya abamazi eJobe akakwazi ukuthunywa akaze ethunywe lo muntu. And that's why manje umthuma esontweni ubona ngathi lesontweni uyalihlupha lesonto. Ekhaya akaze ethunywe. Mase kuthiwa awuwashana zezitsha laphana sisisibanibani. We kuba ngathi lesonto selikuhluphile. Sonto lini leli? Alingiboni leli sonto. Masithi wozokhlela esontweni, hey sonto lini leli? Makuthiwa babuzulu sacela uyosithengela amanzi ngala ngaphesheya utshela abantwana bathini labantwana? Bathini ngampela? Kimina. You see, every time kuwena kunento edifiyayo, kunento elinda ukulwa. Every time you're ready to fight. Every time une-offense. Awukazi wafunda ukuhlonipha abanye abantu. Awukazi wafunda ukuthatha ama-orders from other people. You've never taken advice from anybody else. Yingakho izinto zakho uyothi usubuild izinto ezinamandla ziyokrasha. Why? Because you've never submit to any leadership and any protocol and you've never respected anyone even nasekhaya. Never respected. Tshela makhelwane makhelwane. Umuntu uthi ngiyamnyanya. Umntwana ongaphatheki kahle. Utshela nalona umuntu, bazali bakhona into engayifuni. Umntwana nje odelelayo kamfundo. Ya, umntwana nje owaphatheka. Lo mntwana lo ubheda kaloku. Ngicela nalo ngoba lona ngathi akuzwanga. Nje makhelwane. Umntwana ophela nabazali. Inkani. Ngiyamzonda. Hallelujah. So now bazalwane bami. Now iBhayibheli la lisifundisa khona. Le ndaba inde kahle kahle. And then the requirements to take over the land is that you must be courageous and be strong. And also, sikuzwile verse number 8. Uthi verse 8, and then le ncwadi yomthetho mayingasuka emlonyeni wakho. Amen. That's another way of taking over the land. Kwamele kube nencwadi oyidlayo kuyizwi lenkosi. And then so that you must know how to take over the land. And then until izwi lelizwi liphile kuwe likunikeza lamandla of taking over. Hallelujah, bazalwane. Because izwi the more ulidla it gives you strength and it gives you power to occupy. Amen. Ah, bazalwane. It gives you authority to occupy. Anyongena uma udla lencwadi yomqulu Joshua kahle kahle usho uNkulunkulu uqonda ukuthi uyongena laphana awuyungena njengabo bonke abantu. Uyongena uphethe iauthority yokuoccupy. Amen. Because kwaleli lizwe lafrenywa by the same book, by the same word. Lavela ngalo leli lizwe. Lelizwe elinithembise lona ngaliframe ngalo izwi. Okusho ukuthi uma ngabe uphethe lento, awungabonga balonkosi. Awuphethe into yaframe nomhlaba, vele nawo nomhlaba uyothobela ini bazalwane lona leli lizwe. Amen. Hallelujah bazalwane. This is a strong teaching uNkulunkulu ayinikeza uJoshua. Be strong and be courageous. Now bese ngitshela ukuthi indlela zakho ziyophumelela uma udla. Amen. Okusho ukuthi leli zwi liyohlahlabelisa indlela yakho uyophumelela konke okwenzayo. Usho njalo bese ngithi. Uthi uyophumelela konke okwenzayo nani ngokuthi le ncwadi yomthetho ayisuke emlonyeni wakho. Udlitsa ngayo imini nobusuku. Take over, it will come from within more than from fighting his quack. Amen. Impumelelo ayuqhamuka from outside. It will be built from inside because you meditate on success through the word of God. Amen. Now automatically imvelo ithobela lento yayidalayo okuyizwi likaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Change the way you think and begin to think on meditating the way. You will see even nomzimba wakho uzoqala ukuthobeka. Hallelujah. Phela mawudla izwi awuqali ukubona ngezinto zithoba kuqala, ubona ngomzimba wakho uqala ukuthoba. Uthobela ama-principles ezwi. Ubona ngengqondo yakhe iyaqala manje ithobe, iyaqala nayo ithatha i-direction yezwi. Izwi linamandla. Eat the word. Yidla le ncwadi yomqulu, Joshua. Uyoqala manje udevelopeke i-wisdom entsha kubona ongakazi uyibona ukuthi le wisdom is not an earthly wisdom, it's a godly wisdom because udla lo mqulu. Zondle ngawo. You will develop new ideas because you feed yourself with the word. Amen. Is this right, bazalwane? Amen. And then into eyenza ukuthi kudlulele lizwi is so that you can obey the scriptures. Out of obeying the scriptures, it will produce blessings. Siyazi ukuthi i-curse yokuqala eyasha umuntu kwaba i-disobedience to the word eyasho uNkulunkulu. So ngenxa ye-disobedience then kwazaleka ilokhunja isono noma kwase kuzaleka ne-curse eyahlala phezu komuntu, isiqalekiso ne-punishment eyahlala phezu komuntu from that day. The same thing by obeying the very scriptures. Uku-obeya izwi, it produces amafutha amahle. Makabonge uJesu. It produces isibusiso. It produces i-success. It produces health. Ah, malibonga malibonga. The more you obey the scriptures that you eat and you meditate on it, you obey it, you walk the scriptures. And even nendlela yakho yokuphila iyaqala iyashintsha manje. Even nomzimba wakho uyaqala manje uresponda to this word that is full of life. Umzimba wakho uthele iy'thelo manje zempilo. Akwazi ukuthi kube nento ngaphakathi engaveli ngaphandle. Yeah. Into oyidlile wayicisha ngaphakathi kancane kancane siya ngokuyibona iqhuma outside yourself. Siya ngokuyibona iqhuma in your character. Siya ngokuyibona iqhuma in your thinking. Siya ngokuyibona iqhuma in your response. Siya ngokuyibona iqhuma in everything you touch. Ukuthi kune-touch kasibani le nto. Because sesiyamazi ukuthi udleni. Into ayidlile isibonakala ngakwizinto azenzayo. Nendlela aphendula ngayo abantu kuyezwakala ukuthi kukhona into ayidlayo engafani nabanye abantu. Mtshele makhelwane. Yidla le ncwadi yokuqhuba. Yeah. Into ke manje uJoshua njengoba la, because this is kahle kahle this is the crossroads. IJordan, the crossroads. It's a place whereby it's a position whereby and then abanye bangasho ukuthi we rather just sit here singabusayo ngaphesheya because sizwile ukuthi nabantu kunemidoloshiya ngale ngaphesheya. So siyoyi-expose ekufeni. Understand ukuthi abaningi njengoba belama nje because baphuma bangama-millions, asazi it was 2 million or something abaphumela eGibhithe. Bafa bonke, kwasala iy'ngane zabo, kwasala abantu abawu-2 kuphela abaphuma eGibhithe, uJoshua noCaleb. It's only these two people abasuka le eGibhithe namhlanje abamila ku-crossroads. Nikhona bantwana? Yingakho uCaleb mase kufikwe ngale uthi uCaleb ukuya ngenkathi kufikwe sekwabiwa izwe and then wabona ukuthi labiwa kunabantu bamshabalala lapha. Ukwabona nichazela nendawo kodwa kunabantu bahleli kuyo. Sebayalapha. And then uCaleb uza kuJoshua, uzothi Joshua, and then nginikeza lelazo. Uyakhumbula mhla sibuya ukuyohlola and then sizinhloli sibuya kuba Moses simtshela ukuthi izwe linjani, sathi thina lelazwe elethu, lihle izwe and they are going forward. Uyakhumbula ukuthi uMoses wangithembisa leya portion yentaba, wathi leya ntaba iyoba eyami mhla sifika la. Babela nale ntaba before bafike naseJordan. Nina ukukholwa nithatha kancane. Ukukholwa kusho ukuthi okwakho mhla usuphethe. And then kuthi kusahlela umuntu kuleyo position bayabelana ngayo leyo position. Yabona njengoba senza isikole mina nawe sikholwa sobabili. And then shuthi na uyo mina ngiba principal bese wena uba usekela nawe. Yeah, and then nisho baba uJesu nisho ninjani? Nisasebenza nina nobabili kusasene principal kusanesekela futhi ka principal. Kodwa already seniyayibuka nje ukuthi indawo yami. Makabonga uJesu. Amen. And then usho sanoka uphethe iCV kulo msebenzi wo-applyela. Usho usangena ngenhliziyo ungena nje ubabona behlele itafula lami. Usho kuhleli umuntu la etafuleni. Makabonga uJesu. Uwe lowo. Awukhulumi. uCaleb mayebuya kuJoshua and then sebangale uthi ke lalela Caleb. Uthi lalela Joshua and then ngicela ukunika-ke manje ngise isikhathi sokuthi nginike le ntaba. Njengoba sekwabuka indawo sesichazwa kanje nginike-ke le ntaba. Ungathi ungathi uJoshua hey ubonile ukuthi le ntaba ngathi iyona e-ownwa abantu i-army enkulu kakhulu nama-giants amakhulu. Uthi lalela Joshua uyakhumbula siya laphana ngangina-40 years manje ngina-80 manje. Uthi kodwa nginamandla kuba ngathi kusasebusheni bami. And then give me ilapho la ethi give me this mountain. Amen. Angasayincengi into manje. Uthi give me this mountain, I'm ready to take over. These are men who are strong and courageous, decisive. That's sebayizumile awu bazalwane asishilo ukhozi angisho bangcwele. Sebayizumile indawo baqedile. And then bathi ngiyathatha, ngiyathatha. Hallelujah. Ngiyathatha. You must be decisive. Kusho ikhehla ngokomnyaka mawubuka leyo mnyaka ikhehla leli. And then khumbula ikhehla leli kahle eliphuma eGibhithe. Sebaqeda u40 years basehlane lo muntu kumele ngabe usukhathele ehamba lolo hambo lo. U40 already elikhehla kumele ngabe selikhathele ngoba nala indlela bekanjwe izinto la indlela. Bekungelula le bekuhle kulanjwa la indlela bekunjani kunjani kunjani. And it's been a long journey. Kodwa mhla lingena ngoba ngathi lizalwa kabusha ngathi hayibo. This is my mountain, this is my place. Ngathenjiswa le ndawo. Amen. I'm holding on to the promises. Hallelujah. Give me this place. Hawu bazalwane nikhona? Amen. Balungu balenkosi. And then bazalwane ungabi umzalwane ohlehlela nyovana makumele kuthathwe izinto. Go for it. Izwi alisifundisi ukuhlehla. Isinikeza amandla kuya. Even neqhawe lethu uJesu phela. Ingqalabutho balibonke balenkosi. Amen. Ayisheshe leya ndoda, ayisheshe leya ndoda. Ayisheshanga leya ndoda. And then kwathi kuthiwa uyobethela wabhekana nesiphambano kuhle kweqhawe. Walenga kulowo muthi wehlazo kuhle kweqhawe makabonga uJesu. Wanqoba wavuka ngosuku lwesithathu njengeqhawe yilo. Angeke uze uyibone i-victory if you are very weak. And then be gently but be strong. Amen. Hallelujah bazalwane. I'm not sure ngicela omunye angibhekele le verse elithi I send you in the world as sheep in the midst of wolves. Yeah, ngithumela njengezimvu phakathi kwey'mpisi. Asiseniyibambile alright. Because la uNkulunkulu ubathembise izwe uma ulibheka ngokwe-terminology yanamhlanje ye-New Testament ubathembise izwe eli-ownwa zimpisi ngokwe-language yakwi-New Testament eli-ownwa zimpisi kodwa uthumela abantu abamnene uthumela abantu abanesimo sezimo ubathumela phakathi kwey'mpisi ngokwe-Old Testament uthumela abantu abangabantwana bakaNkulunkulu aba-gently and strong as well kodwa ubathumela phakathi kwama-giants ngokwe-Old Testament bathunyelwa ama-giants bathunyelwa abantu physically. Abangavele bakubambe rato bekudabule phakathi nendawo at the same time, uhlephuke la, bekubambe nje ngale nawe, donsa donsa lezo nyawo, ushonele nami, ngidonse, ngishonele, ngidonsa ngalo, ushonele. You see, and bathumela phakathi kwabantu aba very dangerous, kodwa and then uNkulunkulu bathumela lapho, uthi eleni izwe, "I've granted it to you." Bheka indlela okwakuliwa ngayo, ubheke le ndlela yokuthi le dolobha lokuqala engilishilo kuyiJericho. Senitshele bazalwane lelo verse. Ngiyabonga, sizofunda manje. Leli zwe, le dolobha lokuqala kuyiJericho, uzobona ukuthi uNkulunkulu wayene-strategy esihlukile sokutake over the land. Mabefika kule ndawo, uthi uNkulunkulu, "No, nilizungeze nje, nilizungeze, nilizungeze, I will do the work." That is to say ukuthi ningadependeli kwawena amandla when it comes to taking over. Mina, the only thing that I need from you is to be strong and courageous. Ukwambona umuntu nje amlenze omelene nesiqhwaga and then edaza inkabi nje. Ubona ukuthi lo uyajima and mkhulu, unamandla, angavela amshaye ngesinqindi, amshayise. Uthembeni lokho? Uzathi ukuthi ngeke, ngeke, ngeke. Babo nje. And then uyibuza ukuthi uthembeni lo, ngoba bazokuthi nje ngempama kuwe phansi, ukuthi kuyavuka, baphinde bakushaye ngo-2 feet and everything. Kodwa kuwe ukuthi ngeke. And then leyo nto leyo iletha esiyibiza ngokuba courageous, unesibindi. Isibindi asidingeki uma ngabe lona lo isitha sakho umuntu vele omuyisayo. Kuwumuntu vele onganamandla kunawe. Akusikho ukuba nesibindi lokho. Yeah, then uma kuthiwa ake sikhethile ukuthi mamdiwe uzoba nobani la, and then abanye qhamuka abanye bangidodoshiya khona kanjani, bayishiya. Ukukhetha lo ngathi mncane kunawe, it doesn't make you look courageous, akukhombisa isibindi lo. Kodwa immediately mawukhomba uthi, "Hayi mfundisi, mina ngicela lo," ngithi bopha lo, hayi bo, kahle ukuthi lo usho ukuthi uthi hayi, isibindi singaka, unesibindi mama uJesu. So umbuzo uyaqala uvuke kimina ukuthi uma mdiwe uthembeni nayo umuntu wakhe yini oyethembile. So and then laba ngisho bancane, kwathiwa nje bazungeze all around, bazungeze all around for 7 days. Kwasho ukuthi bathembe nokhulumile. Bathe babeqeda lapho, and lo khulumile kwaba uyena owenza ini umsebenzi. Uyacabanga ube bahlala ngale bathi, "Hayi no, ayi ngeke sihlule, sohluleka lapha." Bazathemba, babuka amandla abo, babuka amandla esitha zabo, babuka amandla abo, babuka abantu abakho bendawo, babe bathi, "Hayi, bangafane bayidle indawo, ngeke." Hayi, abayidle noma uNkulunkulu ethe yethu, noNkulunkulu nawe vele kuma ezinye izinto wayengabadestroy bonke bese shiya indawo yakhe, abayidle indawo, no. But ukuthatha kwabo isibindi sabo sokuwelela khona, bethi, "No, elethu izwe, siyakulo," even though kunama-giants. So now as a believer, you go there in life and take it by its horns, uyibambe ngey'mpondo as a giant. Ubuka kumncane, kodwa kukhona uNkulunkulu. Bakubuza, "Uthembeni kangaka?" Ngithemba uNkulunkulu engihamba naye. Go and take over and take it by its horn. I trust God. Ngiyamazi uNkulunkulu uzongilwela, ngiyamazi uNkulunkulu uzongiqhobela. Abadlanga yini izwe? Balidla izwe lapho ngakwa-Israyeli. Hawu, makabonga uJesu. Why? Because they believe. Ngicela ungifundele ma le ngxenyana nje, lelo verse nje impela. Oh, sithe ubani? Matthew 10 verse 16. Matthew 10 verse 16. Ngiyabonga. Matthew 10 verse 16. Elethizwe awuhalomba, siyalithatha izwe. We are possessing the land. Yes. Bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke hlakaniphani njengezinyoka. Senizwile-ke, hlakaniphani njengani? Njengezinyoka. Ungabi inyoka. Nibe mnene njengamajuba. Nibe mnene njengamajuba. Sesiqhubekile, ngiyabonga mama. And then ngiyanithuma, uJesu lo. Uthi ngimthuma njengezimvu mamncane, ngimthuma njengezimvu, ngimthumela phakathi kwey'mpisi. This is the same thing as ukuthi angiseyibona imvu njani khona. Imvu into yazo and then idle lokho ekudlayo and then libe futhi bakwela eyodwa emgwaqeni noma kuthiwa qhamuka imoto zezale zonke zivelela ngaphesheya azinandaba. So and then izimvu into yazo into yezimvu ezenza zihluke kwezinye iy'lwane, uNkulunkulu angabekisi ngezinye iy'lwane. Uyacabanga ukuthi kumele ebekise ukuthi ngimthuma njengama-lions. Ngani yena uNkulunkulu uJesu uyiresembula as what bazalwane? As a lion. Kodwa akasho ukuthi thina we are lions. Uthi no, nina niyizimvu. And then niyizimvu. Uthi siyizimvu. Into yemvu into yenza ukuthi yehluke ukuthi imvu idependele solely to umalusi. Amen. Yeah, solely to umalusi. Uma ulusa izimvu, abakabalusa bagada izimvu. Izimvu akusisi isilwane ezivame ukulahleka. Yeah, nona lesi sitshontshiwe. Akusisi isilwane maselusiwe leso silwane sigada umalusi la ngakhona. And then siyadla sidle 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 siqala sibona umalusi sakhona la. Sifila si safe in the presence of. Hayi, usuzwile. Ngiyakuzwa ukuthi sengiswile. Awuboni. So imvu yisona silwane esifila safe in the presence of umalusi. That's why umalusi mangabe kulusa izimvu in the old times, umalusi wayethi mayesefuna ukuhamba evele ehambe bese izimvu ziyamlandela. Izimvu kahle kahle akusiso isilwane esokuthi kumele usiqhube ngemuva. Kahle kahle in the old times wawungasiqhubi ngemuva ukuthi hey, so, hey. Wawusufuna ukubuyela ekhaya nazo uyoyivalela, wawuvele uthi njengomalusi uvele usuke uhambe. Masibona umalusi ehamba nazo ziyasuka zihamba ziyamlandela. Yingakho lithi iBhayibheli and then izimvu zami ziyalazi izwi lami and then ziyalizwa and then ngiyibiza ngamagama, zenze njani? Ziyangilandela. It's because imvu inaleyo character. Imbuzi umzalwane ohlupha yimbuzi othi Jesu uma umalusi ubhekane imbuzi vele ithuba lokuhamba ngiyongena emahlangeni ngiyoganga, but imvu uma ngabe ikuyabona umalusi esukume ehamba nayo iyasukuma, iyazi ukuthi akusekho safe ukuba la umalusi engekho. And imvu ine-character yokuthi inale yokuthi umalusi wazi kangcono, shuthi la khona kuzoba ngcono kunala ngikhona manje. Ikhona bandla kaJesu? Hawu, likhona bandla kaJesu? So izimvu ziyamethemba umalusi, zincika kumalusi, kanti iy'mpisi azinandaba namalusi, azilusi iy'mpisi. Iy'mpisi nje are wolves and then they are ready to destroy and to devour, but imvu is so meek at heart, gentle at character. Malibonga abanenkosi. Zilalela umalusi, zidependela kumalusi. So that's why iBhayibheli lithi liliveza ukuthi ethi ngithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi, okusho ukuthi uma nina niyizimvu without umalusi niqhatheka nezimpisi, niyophela, ikho into engayenza. Kodwa njengoba ngimthuma njengezimvu, izimvu azikho ngaphandle kabani? Okusho ukuthi ngimthuma njengezimvu, kahle kahle ngikhona mina with you. So wherever you are, I'm there. Awubonga uJesu. So noma yiphi impi, uma ngabe iy'mpisi zithi ziphakamisa amehlo ziyanibona niyaqhamuka, zithi nansi inyama, nansi inyama, ngikhona mina njengomelusi, ningasabi, nginani. Amen. Now usuyayibona ukuthi ihlangana kanjani nolokunja nabantu abayishaye noJoshua as well. And then bathunyelwa phakathi kwabantu abangama-giants. Ngokwe-Old Testament language, ngokwe-New Testament bathunyelwa kubantu abangama-wolves, abazimpisi. Uthi uNkulunkulu, thathani izwe esandleni sempisi nibe niyizimvu. Amen. And the only thing engiyidingayo ngayo mina ukuthi nibe strong and courageous, ningikholwe njengezimvu. Amen. Sikholwa umalusi. Amen. Ngiyobona mina ngisebenza umndeni wami. Amen. The land is yours. Kodwa manje nizoyizela ngowena amandla, niyohluleka. Kodwa neza ezizimvu and then nidependele kumalusi and then umalusi is gonna fight your battle. Amen. Namkhulu Israel bababana nempi ngelinye ilanga, wathi uNkulunkulu, no, kule manzukulu ngeke. Thathana ama-worshippers nawabele phambili. Yizimvu. Makafuna uJesu. Thathana ama-worshippers nawabele phambili adumise and then I will fight for you. Thank you, Jesus. uNkulunkulu fought for them for the beginning. Hallelujah. Malibonga lenkosi. Amen. It takes the presence of the shepherd, of which is God Himself, for you to take over the land. It takes the presence of the shepherd, the master, of which is God Himself, for you to take over. Ngathemba manje ukuthi you are ready. You know now. Ukuthi I take over. I take over. And minyaka esiyakuwona ungasabi lutho. Baze babuza ukuthi uthembeni ungena phakathi kwebhizinisi naphakathi kwamabhizinisi elidominatwe abantu abasebenzisa imithi. Kodwa wena uthi uNkulunkulu, I'm sending you as a sheep in that business. I'm sending you as a sheep. Amen. Ungena kanjani ngoba kuyabulala kule business? And ngizongena impela le business because I'm here to take over. I'm entering here as a sheep. Amen. Ah, walile bazalwane. Amen. Ungena kanjani kule position lena ikhona umbango? I'm sending you there as a sheep. Amen. I'm sending you there as a sheep and then to take over indawo yakho. Ungabheki ukuthi ubani khona, wena bheka umalusi, as long as umalusi nawe la. Amen. As long as uthi mawudla uphinde uphakamisa amehlo ubone umalusi, it's all right. Awubaba uJesu. As long as noma ngathiwa kuqhamuka izinto ey'ngakanani, kodwa mawuthi uyaqalaza ubona umalusi, be courageous. Amen. Be courageous. Be strong. Be courageous. Asiqiniswa amandla physically, siqiniswa esihamba naye. Amen. Mangisamuzwa seduze, I'm strong. Amen. Yeah. Amen. That's why noma ngathiwa kuphela imali ebhenki and then into iqalazayo ukuthi kuphi, oh, ukhona. Be courageous. Be strong and then ngoba ukhona uNkulunkulu usenami, as long as ekhona, everything is gonna be fine. Amen. It's gonna be fine. It's gonna be fine. Hawe. Thank you, Lord. Kodwa bazalwane, khona nikuzwayo? Amen. Powerful stuff. Powerful stuff. Hallelujah. Ake simpele izandla. That's very encouraging. Amen. That's very encouraging. And then in order to take over the land, they had to lose the mind of slave. Kwakumele beyekele ingqondo yokuba zigqila. Ingqondo yokuba isigqila ithi you depend on those abakugqilazile. And then uphilela bona, yonke into wenzela bona and everything and all that. But they were supposed to be ready to take over bengaphethe ingqondo yaseGibhithe. Amen. Ingqondo yaseGibhithe yayibalimithile ukuthi bona babelonga ey'ntweni ey'ncane nokudla, futhi babelonga ekudleni okuncane, yonke into yabo, and then they cannot live in abundance. But ingqondo yalaba yakhona eKhenani akusasiyo ingqondo yokugcina, ingqondo yokubusa. Ah, bazalwane bami. Amen. And then njengoba uNkulunkulu, bazalwane, ngishilo ukuthi i-Old Testament, i-language of Old Testament ne-language yangapha ku-New Testament is not the same, but i-complementa the same context. Kwi-Old Testament uNkulunkulu ukhipha u-Israyeli eGibhithe uyomfaka eKhenani. Ngokwe-New Testament language, uNkulunkulu kwi-Old Testament uvela njengomalusi ohola izimvu zakhe from eGibhithe ayoyifaka emadlelweni, azisedlelweni lo azidlulisa amanzi nokuphumula. Ingakho, oh, bazalwane bami, ingakho phela ulokunja uDavid uma ebhala amahubo, amanye amahubo kaDavid akhuluma ilanguage yaku-New Testament because he was prophetic on them. Amen. Yikho ethi yena uJehova ungumalusi wami, ilanguage yaku-New Testament le. UJehova umalusi wami, angikweswela. Uyangilalisa ngamasemanzini okuphumula, uyangiholela endleleni kubazalwane. Angimani bongaba lenkosi. So that's the language yangakubinisana. God is our shepherd, is leading us, is leading us. Noma ngabe kuthiwa indawo esilidela kuyona kuba ngathi i-defiled, indawo engcolile, kodwa as long as enathi, sinomalusi omuhle, we know that we still gonna have peace. Makunaye nje siphelele. Amen. It's not the presence of big people that makes us comfortable and have peace and joy. It's not the presence of big names of this world. It's not because of our governance that gives us safety. It's not because of uhlobo lomsebenzi osebenzayo that gives you safety and dominion. It's not the kind of qualification you have that gives you satisfaction and that gives you identity. It's not anything that you can think of, but it is the presence of the master, of the shepherd, who is always by your side, even in the midst of everything. Ubukhona bakhe bukwenza ube mkhulu, noma bukwenza ube nokuthula, bukwenza occupy, bukwenza unqobe. Awunqobi ngoba unamandla, kodwa unqoba ngoba uhamba nalo namandla. Amen. Abalidlanga izwe ngoba benamandla, kodwa balidla ngoba bahamba nomuntu onamandla. Amen. Hallelujah. Are we still good, bazalwane? Amen. Sengiyavala, bantwana. Oh, seku-11 past. Oh my good God. Asivale, bazalwane. Just a minute now. Oh, Jesus. We thank you for this. Oh, uyabona ukuhamba kwethu kuze kufike la and then unyaka sokuqala sesifike la, akubanga amandla ethu, kodwa it's because of the one we are going. Ungavumi ukuhamba indlela uwedwa, ungavumi ukuyiphilela ngaphandle kwakhe. Amandla okuphila uyowathatha. Yingakho olokhu nje uPeter wabona ukuthi lo muntu lona kithini ufana nomalusi. Uma ethi Jesu, "Nina nihambi ngani umkhathi ngithumela nabanye abafundi?" And then uthi uPeter, "Nkosi, singasuka kuwe siye ngokwamazwi okuphila atholakala kuwe? Singasuka kuwe sithi siyaphi? Because wena umalusi omuhle." Uqonda ukusho njalo ukuthi wena umalusi omuhle, uyasiprovide, you give us everything we need. Uma sinawe siphelele. Angipheleliswa umndeni wami, ngipheleliswa ubukhona bakhe. Yingakho ebese umndeni wami ujabula ngami ngenxa yokuthi nami ngiphelele kuye. You are very effective to people around you ngenxa yokuthi waluswe kahle uNkulunkulu. Ngenkathi uNkulunkulu ekuphelelisile, uphelele kuye, nawe uba i-contribution enhle to your acquaintances. Sasikhulisa acquaintances, right? Yeah. To everyone oseduze nawe okuyihlanganisa naye, and then nawe ubese uba ne-contribution enhle kubona, uba i-addition enhle kubona. Why? Because uphelelisiwe and walusekile by God himself. Amen. Abantu bajabula ngawe because of who you are going. You are an impact to others because of who you are going. Khona into engangayizwa and then ukuthi ama-Israyeli, isizwe sama-Israyeli, and usuvala ngisho vala mntwana ngoba then i-theological debate.